Tekkers, y gystadleuaeth bêl-droed I ddau dîm o sêr ifanc dawnus. I gystadlu mewn gemau epig, gyda help 3 chapten cystadleuol, I drio ennill tlws Tekkers. Croeso nôl I stadiwm Tekkers. Yn trio cadw trefn heddiw, mae Heledd, Lloyd a fi, Huw. Dyma Tekkers y rhaglen sy'n profi sgiliau pêl-droedwyr ifanc Cymru. A mae yna griw newydd o bêl-droedwyr disglaid yn barod I daclo'n gemau dwlni. A ydych chi'n gwybod sut mae'n gweithio erbyn nhw yn 5 gêm I ennill gymaint o bwyntiau a phosib I? Ysgol Bod Alaw! A'r tîm oren! Glan Morfa! Ac ar ddiwedd y gemau, dim ond un tîm fydd yn codi tlws Tekkers. Ac un capten na lle fi, Huw neu Heledd yn ennill pwynt pwysig ym mrwydr y capteiniad. A dyn ni gyd yn licio ennill. Yndan, ond pwy di'r ser sy'n mynd I fod yn dangos I Tekkers I ni heddiw? Dewch I ni weld. Ysgol Glan Morfa! Yn gynta, Riley, y sgôr Tekkers mae o'n rhoi i'w hun 10 allan o 10. Un arall sy'n llawn hyder ydy Charlie, y chwaraewr canol cae. Golgeidwad y tîm ydy Tia. A mo wneud I hi superfan Caerdydd sy'n hoffi Tekkers Oli Tanner. Croeso mawr I Ysgol Glan Morfa! Ysgol Bod Alaw! Dyma Romilly, y chwaraewr midfield sy'n caru Everton. Nesa, Freddie, I sgôr Tekkers o 10. Yn y midfield, mae Harry. Fydd o'n neud y sŵ ar y chwiban ola heddiw. Ac yn ola, Eila yr ymosodwr, efo sgôr 11 allan o 10. Gnewch lot o sŵn i'r tîm glas Bod Alaw! Reit, tîm glas, ydych chi'n hyderus? Ydych chi'n mynd I ennill heddiw? Yn mynd I ennill. Tîm oren, mae nhw'n meddwl bod nhw'n mynd I ennill. Ych chi'n mynd I ennill heddiw? Ond cyn I ni fynd dim pellach, dewch I ni weld pwy fydd y capteiniaid heddiw. Huw Owen! Heledd Anna! Neu Lloyd Lewis? Reit, nawn ni ddechrau felly efo'r tîm glas. Pwy ydych capten chi heddiw? Dewch I ni weld. Da iawn, Huw. Ond be am y tîm oren? Fi neu Lloyd sy'n mynd I gapteinio chi heddiw? Gawn ni weld. Sut ydych chi'n teimlo? Hapus iawn, gogs, efo'n gilydd. Lloyd, ti'n mynd lawr, met. Beth sy'n eich dweud yna? Ti'n gweld tîm fi? Maen nhw'n edrych yn wych, ni'n mynd I smasho chi Huw. Gawn ni weld. Achos yn amser chwarae, gêm 1. Dyma'r pyramid. Bydd y tîm yn ennill pwyntiau am bob target sy'n goleuo. Pa mor dda ydi sgiliau saethu, pŵer a chywirdeb y chwaraewyr. Gêm 1, y pyramid gola. A fel ydych chi'n gweld, mae'r pyramid wedi diffodd ar hyn o bryd. Mae'n tîm ni yn mynd I orfod goleuo gymaint o'r pyramid a phosib mewn 90 eiliad. Gewch chi 5 pwynt am yr rhes waelod, 10 pwynt am daro unrhyw un o'r rhes yma, 25, a wedyn os ydych chi'n taro'r jackpot, na I roed 50 o bwyntiau I chi. Huw, sut ydych chi'n teimlo? Da ni'n barod, Heledd. Eila, sut da ni'n mynd I daclo'r pyramid ma?
So, da ni'n mynd i gweithio o'r top, a wedyn da ni'n gweithio i lawr a gweld sut da ni'n neud a cael hwyl. Ie, cael hwyl a cael bob gol ymlaen di'r plan. Harry, be da ni'n mynd i wneud? Ennill! Da ni'n mynd i ennill, Elf. Ma' nhw'n hyderus. Mae chamser chi'n dechrau. Come Mewn on, team. 3, 2, 1. Come on, Team Glas! Come on, boys! Grab some, boys! Glas! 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 Oh, boys! Tarwch y pyramid, come on! Oh, look. Mae nhw'n agosau rwan, ond dim gola eto. Ready, boys! Oh! Come on, Eila! Come on, Eila! Oh, boys! Bas, mae'n rhaid i gael un gol ymlaen! Come on. Oh! Ready? Mor ymlwcus, daliwch ati. Oh, na! Eiliad i fynd. Wrth diwedd! Ie, mae'r pwyntiau'n dod rwan. Come on, Freddie! Come on, Eila! Unlucky. No! Oi! One! Clear! Da iawn, boi. Y pyramid yn achosi cur pen i dîm Bod Alaw, ond maen nhw'n llwyddo i ffeindio'r targed a 2 gol hwyr da yn ychwanegu at y pwyntiau. Dwi'n yn siŵr am dacteg y tîm glas yn fanna. Lloyd, beth yw'ch tacteg a chi? Ar ôl gweld y tîm glas, sut ni'n teimlo? Beth yw tacteg ni, Charlie? Just ennill. Just ennill, mor syml â ni. Riley, unrhyw beth arall? Ffocysu arno accuracy ac ddim y pŵer. Y cywirdeb, dim pŵer. Mae hwnna'n tacteg gwych. Dyma ni mynd. 3, 2, 1. Cic gynta'r gêm a phwyntiau cyntaf y tîm oren. A Riley'n sgorio hefyd. Bron agos! Dan, Charlie, bron yma. Bron. Amlwg i sefyll. Nhw ddim yn grech mewn. Nhw'n agos i ar y funud. Gwad ti moren. Bron yn mynd am y jackpot. Bron. Hanner yr amser wedi mynd. Shot. Bron. Gael yn 50 na. Sti taro'r gola yna'n barod, Charlie. Mae'n gêm agos, boys. Mae'n gêm agos. Mor agos, Riley. Mynd am y top, Riley. Jackpot. 8, 9, 8, 7, 8, 4, 3, 2, 1. Dechrau da i Glan Morfa yn erbyn y pyramid a Charlie ar dan o'r gic gyntaf ac yn cipio'r jackpot holl bwysig i'r tîm oren. Waw. Sut ydych chi'n teimlo ar ôl y gêm gyntaf, Gapten? Wel, ti'n gwybod, oedden ni'n poeni gormod am y jackpot ar y Ti'n top. meddwl? Dwi'n meddwl, so Wexen ni wedi mynd am yr un y canol, ond dal yn hapus efo'r tîm. Na ddech chi gael y jackpot. Wel, oedd dim problem da ni'n taro jackpot. O'n i'n mor impressed o text y tîm oren. Dechreuad wych. Wel, dewch i weld sut mae'r sgôr yn edrych ar ôl gêm 1. Da ni'n mynd i gychwyn efo sgôr Bod Alaw. Da iawn, Huw, ond be amdano chi, Glan Morfa? Glan Morfa sy ar y blaen ar ôl y gêm gynta efo 80 o bwyntiau ac mae gan Bod Alaw 30 pwynt. Reit, Osian, sut ti'n meddwl nath y tîm yn y gêm gyntaf na? Oedd nhw wedi wneud yn dal, maen nhw'n gael wei wella. Mae'n chydig bach o le i ni wella, does. A mae gennym ni Huw Owen arall efo hyn. Reit, Huw, be sy'n angen i'r tîm wneud i ennill heddiw yma? Trio gorau gweithio fel tîm. Dwi'n cytuno fo chdi, met. A pwy sy'n mynd i ennill? Eifa, sut ti'n teimlo ar ôl y gêm gyntaf na? Hapus, nhw wedi bod arbennig arno gêm gyntaf. O'n nhw'n ffantastig. A Ruby, beth mae rhaid i tîm wneud i ennill heddiw? Gweithio gyda gilydd a trio gorau glas i ennill. Rwy'n cytuno. Reit te, pwy sy'n mynd i ennill heddiw? Tîm oren. Mlaen at y gêm nesa. Gêm basio gwallgo sy'n herio'r chwaraewyr o flaen y gôl. I gyd tra bod nhw'n sownd i raff bungee. Dyma, 1-3, bungee! Gêm
dîm sy'n profi pŵer a chryfder yn y gêm nesaf a pha mor gywir ydy'r bas ola na. Fe gewch chi 5 pwynt am y gol fawr, 10 pwynt am y gol fach. A mae'n debyg, mae honna ydy'r gol leiaf yn y byd i gyd. Ie, tipyn o sialens hon. Ond beth sy'n fwy o sialens ydy'r ffaith y bydd ein capdeiniaid ni yn dal y tîma yn ôl efo'r bungee yma. Faint o slap fydd ar yr half, sgwni? A pwy ydy'r chwaraewyr dewr sy'n siarad y sialens yma? Reit te, tîm oren. A mae gêm nesaf yma, ni angen rhywun sy'n gryf. Riley ar ôl 3. 1, 2, 3, Riley! Reit, yn y gêm nesaf, mae Lloyd yn mynd i fod yn tynnu chi nôl. Da ni gyd yn gwybod bod gynnu fo fysls. Ond os na rhywun yn y tîm sy'n meddwl bod nhw'n gryfach na Lloyd? Dwi'n gryfach na Lloyd. Ti'n gryfach na fo? Yndw. Ti'n edrych yn gred. Ti'n gallu seithi? Yndw. Reit, chdi amdani ta. Dyl o mewn, boys. Tîm glas. Ar ôl 3. 1, 2, 3. Tîm glas! Da ni'n barod i fynd. Riley, sut ti'n teimlo bod Huw yn mynd i ddal ti nôl? Dwi'n poeni. Huw? Dwi'n nerfus, dwi'n gwir. Mae Riley'n edrych yn gry. Romilly, ti di gweld muscles gan Lloyd? Mae gen i mwy o muscle. Ei, dim mwy o amser i siarad, achos mae'r gêm yn cychwyn. Mewn 3, 2, 1... Good goal, Riley. Da iawn, mate. Romilly a Riley'n sgorio 5 pwynt i'w tîma'n syth. Nice, Riley! Reit yn ôl, Riley. Achos chdi, go. Romilly, dang y dod! Go! Romilly efo shot wych. Go. Dal i fynd, pêl iddo fo. Agos o, a ffwrdd chdi, go. Down, Riley! Da iawn, Riley, dal i fynd, mate. Rydyn, Romilly, dal i fynd. Mor agos, Riley'n taro'r postyn. A Romilly neud yr un peth. Ti'n go back. Down, Riley! Go on, Riley! Ni bron yna! Dwi'n meddwl eich bod Riley'n hapus. Tekkers! A ffwrdd chdi, go. Ma' nhw di blino rwan. Dwi di blino, a dwi'm yn gorfod neud dim byd. A bwyd ar hyn fi. Iawn. Cyfod amser. No! 8, 9, 10, 4, 3, 2, Am brwydr rhwng y chwaraewyr a'r capdeiniaid, ond Romilly a Riley yn cael y gora o'r bungee ac yn sgorio golia gwych. Waw, am berfformiad gan Romilly a Riley yn fanna. Waw, sgrim geiriau achos oedd nhw'n Dwi di blino fan. O'n i di blino'n gwylio chi. Ond, sy'n mae'r sgôr yn edrych ar ôl y gêm yna. Yn gynta, da ni'n mynd i fynd at Ysgol Bod Alaw. Waw, nes i ddeu bod o'n berfformiad da, Wow. ond sgwni sy'n ma sgôr Glan Morfa'n edrych. Ar ôl yr ail gêm, sgôr Bod Alaw wedi 130 o bwyntiau, ond ar y blaen o hyd efo 160 mae Glan Morfa. Y ddau dîm wedi gwneud yn dda, Bod Alaw wedi cau y bwlch hefyd, ond mae'n amser i'r tîma ymlacio. Achos amser i chi gapdeiniaid, a chi fans neu bach o waith rwan, hynny'n gêm, hanner amser. Cyfle i'r fans ddangos faint maen nhw'n gwybod am bêl-droed. Ar y cardia fan hyn mae gennym fi gwestiynau. Gewch chi 5 pwynt am bob ateb cywir, a wedyn mae'r pwysa'n mynd ar y capdeiniaid i geisio dyblu'r pwyntiau drwy daro'r crys efo rhif yr ateb cywir ar y cefn. Sut da chi'n teimlo chi'ch dau? Wel, mae'n saethu fi'n eitha da, dweud gwir, so dwi'n hyderus iawn, Hels. Fi wedi bod yn stryglo o gyfres yma yn bach, felly fi'n gobeithio fi lot well heddi. Gawn ni weld. Ydyn ni'n mynd i gychwyn efo chi, Bod Alaw. Pa rif crys mae Rasmus Hoyland a Hwang Hee Chan yn wisgo? Rhif 10 neu rhif 11? Rhif 10, gnewch sŵn.
11, gnewch sŵn. Cywir! Tîm 11. Glan Morfa. Pa rif sydd ar grys y golwr David Rea? 20 neu 22? 20, gnewch sŵn. 22, gnewch sŵn. Tekkers Lloyd, reit, sawl llythyren sydd yn yr enw Internationale Milano. 20, gnewch sŵn. 22, gnewch sŵn. Da chi'n anghywir! Reit, pa mor drwm ydy tlws cwpan y byd mewn kilogramau? 6 kilogram? 10 kilogram? Ag yn hawdd i Lloyd fyd. Sawl tîm o 4 prif haen pêl-droed Lloegr sydd ag Albion yn yr enw? 3 neu 6? 3, gnewch sŵn. 6, gnewch sŵn. Anghywir! Brighton and Hove Albion, Burton Albion a West Bromwich Albion. Dyna ni. Be ydy safle uchaf dynion Cymru erioed yn rhestr detholion FIFA? 8 neu 20? 8? 20? Anghywir! Gyda nhw ddim ffydd yng Nghymru. Waw, wyth. Cwestiwn ola Bod Alaw, oce? Come on, Bod Alaw! Am sawl miliwn brynodd Ryan Reynolds a Rob McElhenney glwb Wrexham? Am 2 filiwn? Gnewch sôn rwan. 20 miliwn. Cywir! Huw! Oedd y lein yn iawn. Oce, Glan Morfa, cwestiwn ola. Sawl llythyren sydd yn yr enw Ibrahimovic? 10 neu 11? Am 10, gnewch sôn. Am 11, gnewch sôn. Anghywir! O'na 11 llythyren yn ei enw fo. Y ddau gapten yn tarroi targeda ac yn ennill pwyntiau pwysig, ond Lloyd na ora yn y rownd yna. Sori, Huw. Reit, dewch chi ni weld sut mae'r sgôr yn edrych wedi gêm hanner amser. Da ni'n mynd i gychwyn efo Bod Alaw. Het 45! Da iawn Bod Alaw. Be amdana chi, Glan Morfa? 145 pwynt ydi cyfanswm Huw a Bod Alaw ar ôl hanner amser, ond Lloyd a Glan Morfa ar y blaen o hyd efo 180. Mlaen at yr ail hanner lle mae'n amser i brofi ymateb y goalies yn dwylo jelly. Os maen nhw'n llwyddo efo'r arbedion, mae'r tîm yn ennill 5 pwynt. Be sy'n neud goali da? Ymateb chwim, dwylo cadarn, gallu symud yn gyflym. Wel, dyna'n union da ni eisiau weld yn y gêm nesaf yma. Wrth i'r ball launcher fan hyn, seithi peli, tuag at ddau o bob tîm fydd yn sefyll yn y gôl. Maen nhw angen safio gymaint o goliau a phosib 5 pwynt am bob arbediad. Pwy sy'n mynd i chwarae hon? Harry a Freddie sy'n safio i'r tîm glas. A goalies y tîm oren, Monei a Charlie. Be di'ch cynllun chi, boys? Gweithio fel tîm i safio nhw i gyd. Just ennill. Just ennill. Reit. Maen nhw'n barod. Mewn 3, 2, 1. Lwcus, boys. Da iawn, Ogia. Come on, boys, cefnogwch yr Ogia. Harry, da iawn, boys. Da iawn, Harry. Ochr Freddie tro ma. Dwi ddim yn licio deud hyn, ond mae Lloyd yn neud yn dda. Ella ddim.
boys, boys. Freddy, Harry. Cyflym Huw, da chi'n erbyn y cloc, cofia? Freddy, O! Harry. Bêl-droed. Tekkers! Bêl-droed. O! 10! 9! Oed, oed. 8! Freddy, lle mae dy esgid di? 10! 4! 3! 2! 1! Arbediadau fatha Onana ac Alison gan Harry a Freddy. A Freddy hyd yn oed yn colli esgid wrth ddeifio am y bêl. Tekkers! Charlie, beth yw'r cynllun? Trio siarad gyda'n gilydd. Trio helpu ei gilydd. Dangoswch chi fe sut ydych chi'n mynd i wneud o? Mae hwnna'n edrych fatha dawnsio i fi, ond gan i weld os mae'n gweithio. Amser yn dechrau mewn 3, 2, 1! O! Blon, boys. O! Close. Power cross. Sef! Ond dwi'n siŵr am y dechneg hyd yn hyn. Johnny. O! Johnny. O, mae Lloyd yn gapten hapus. Da chi'n cresgu, boys, da chi'n gweithio. Johnny. Bron. Lenny mwy o sy'n. Cic fach gan o'n ei, gyd yn siŵr o hwnna. Off Boston. Da iawn ti Moren. 2 gol i cryf a chadarn i'r tîm oren. Dyma arbediadau gorau Monei a Charlie. O, thefs da gan y 2 dîm yn fanna. Dewch ni weld sut mae'r sgôr yn edrych. Bod Alaw, dyn dod atoch chi gynta. Waw, yn be mlaen chi, Glan Morfa? Glan Morfa sydd wedi bod ar y blaen ers y gêm gynta. 240 o bwyntiau iddyn nhw. Ond mae Bod Alaw yn cael bwlch efo 210. Yn y rownd ola, penalties y wal goch. Ar nod, taro gymaint o frics o'r wal i ennill pwyntiau. Ond mae gan rai o'r brics bwyntiau mainws. Os da chi'n ei taro nhw, da chi'n colli pwyntiau. Wal goch, 90 eiliad i'n timau ni, gipio gymaint o bwyntiau a phosib a trio'i gorau glas i gael ei dwylo ar dlws Tekkers. Ond ydy'n timau ni ddim yn gwybod lle mae'r pwyntiau. Edrychwch, mae yna gan pwynt yn fan hyn, mae yna feinws 25 yn fanna. Sgwn i be fydden nhw'n taro. Huw, sut ydych chi'n teimlo? Wel, da ni mo'n 30 pwynt ar ei hôl hi, a da ni'n benderfynol fod ar y blaen ar ôl y gêm yma, Hels. Eila, be da ni'n mynd i wneud efo'r wal yma, wan? So, da ni'n mynd i taro'r peli gyda ddigon o pŵer. Yndan, digon o bwar a gobeithio wnaeth y brics i gyd ddisgyn allan, Hels. Da ni'n barod i fynd? Amser yn dechrau mewn 3, 2, 1! Come on, Team Glass! Come on, Team Glass! Hey, come on, boys, come on! O, na, y pwyntiau mainws dyn heina. Da chi ddim isio nhw. O, mae'n bron yn mynd! Mae'n bron yn mynd! Come on! O, munud i fynd. Tekkers, Harry! Ond diom yn gwybod bod oedd i sgorio 100 o bwyntiau. Shot yw. Boys, ewch i'r dde, maen nhw'n rhydd efo'n cw. Mae hynna'n rhydd efo'n cw. Gyda bwyd. Tekkers! Tekkers! O, mae hwnna'n bron yn mynd, boys! Paid y dathlu'n rhy gynnar Huw. Ti'n mynd i golli 25 pwynt am y fricsen yna. Come on! 10, 9, 8, 7, 6.
y goliau hwyr yn sgorio hyd at yr eiliad ola. Ond faint o bwyntiau fydd yn cael eu hychwanegu a faint fydd yn cael eu tynnu o'i sgôr terfynol nhw. Waw, nath Bod Alaw lwyddo i gael llwyth o frics allan o'r wal na. Lloyd, pa mor hyderus ydych chi? Wel, dwi'n hyderus. Mae'n ei, beth i tactics ni? Cicio'n galed. Cicio'r bêl yn galed at y wal. Ydyn ni'n mynd i ennill? Ydyn! Gawn ni weld, gawn ni weld. Ia, gawn ni weld, achos mae'ch amser chi dechrau mewn 3, 2, 1! Go, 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 go! Brysiwch, mae'r amser di dechrau. Come on, Oren! O, shot Lloyd, 25 o bwyntiau i chdi. Hey, go on. Dangos y ffordd i chi, mae fan'na. O, bron iawn, Lloyd. Ac un arall i Lloyd, Tekkers! O, am y Chris. Hei, dwi'n misio pêl yn y wyneb, diolch. Hat-trick i Lloyd, ond pob un bric efo pwyntiau minus. O, na. Hanner yr amser yn mynd. O, drw'r. Gorfod o byd. Dyna ti'n cael am ddangos dy hun, Lloyd. Dim pwyntiau. Come on, Timona! Yay! Yeah, mae'n mynd i bod yn mag! Hei, dwi di rhybuddio chi unwaith yn barod. Y tîm oren a Lloyd yn gwneud y ddau daro gymaint o frics o'r wal goch. Ond faint o bwyntiau minus oedd yn cuddio ar y brics yna? Ydy tlws Tekkers yn mynd yn ôl i Glan Morfa? Am ornest, a fel da ni'n gwybod mae unrhyw beth yn gallu digwydd yn y wal goch, felly dewch i ni weld sut mae'r sgôr terfynol yn edrych. A da ni'n mynd i gychwyn efo Lloyd a Glan Morfa. Eich sgôr terfynol chi. Minus 5, 235! Nathoch chi golli 5 o bwyntiau, achos, allai just deud, nathoch chi daro pob un minus oedd yn y wal allan. Ond, nath Bod Alaw wneud yr un peth. Sgwn i, mae'n amser i ni weld. Sgôr terfynol chi. Dathliadau mawr i Bod Alaw, nhw sy'n ennill efo 360. A Glan Morfa mor anlwcus, 235 pwynt. A Huw yn ennill eto, 5 o bwyntiau iddo fo. Ond, dwi ti ddim di ennill eto, met. Dwi isio'r goron a dwi isio brolio, mae fi di'r capten gora. Dwi ar ddol di. Llong dyfyrchiadau i Ysgol Glan Morfa! A chofiwch, allwch chi wylio Tekkers unrhyw bryd ar S4C neu BBC iPlayer. Dewch yn ôl tro nesaf pan fyna ddau dîm arall yn gobeithio cael ei dwylo ar tlws Tekkers yma yn y stadiwm. Tan hynny, ta! Cliciwch am fwy o fideos ar YouTube Stwnsh. Huh?